Muito, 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 muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia a tudo alguém de Cabo Verde espalhado na todo canto do mundo. Nesse momento ali no tem nosso compatriota, um doutor e advogado, vereador Oscar Rodrigues, onde que ele também pode falar sobre análise e também sobre sua opinião, essa candidatura de presidência de PAICV, ele fala um pouco de Francisco, para com que a gente sabe de alguém que está mais próximo, para hoje que de facto não tem alguém que está interessado a trazer mais informação sobre essa candidatura de Francisco Carvalho. Acho que eu poderia fazer uma boa apresentação. Obrigado, te agradeço por esse privilégio de falar com você. Podia fazer uma boa apresentação? Não está fazendo a apresentação. E, primeiro, eu queria agradecer, nos agradecer as oportunidades de falar com você. live, tem mal internet. Mas aquele é que é o problema, gente. Não é te, não é te espera. Aham. E advogado, vereador, Oscar, tem mal internet. Mas aquele é que é o problema, gente. Não é... Oscar, pode fazer apresentação. Você está ali. A mim, minha advogada há 14 anos, começa a minha carreira na Câmara, trabalho como... A mim, Foi? minha advogada há 14 anos, começa a minha carreira na Câmara, trabalho Foi? como... Foi administrador E também, do Oscar, pode fica, pode fica lá, fica lá, tá saindo tormenta, fica bola Ok. acima você. Deixa o telefone Ok. em cima você que você. Ok. Ok. Fica acima você lá, não tá saindo. Gente, também, Oscar. Oi. Vou poder fazer a apresentação no começo da nossa live. A mim é Oscar Rodrigues, advogado. Há 14 anos comecei a minha carreira na Câmara, fui administrador de CEPAM, fui assessor jurídico de Felisberto Vera, já fui professor universitário. Gosto de trabalho junto com o Dr. Francisco Carvalho como vereador na Câmara Municipal de Praia, para dar um contributo para a minha cidade e o país melhor. E, Oscar, como a mim conheceu de muito tempo e desde criança, cá nós é família também, porque tudo nós é família de Cabo Verde. E quando começa junto com o Francisco, trabalha na Câmara Municipal, que com convite foi feito para Francisco Carvalho, acho eu. Sim. Modo que, modo que hoje Francisco, quando aproxima de boa para esse trabalho que é, é ter uma responsabilidade para ajudar a construir aquela Câmara, para fazer o melhor trabalho possível. Modo que boa é Francisco? Francisco é um alguém simples, humilde, carismático. É aquele que te fala, é aquele que estou nele. É que te, mora te fala, é, é, tem, é, ele é um gajo muito evidente. É dialogante, está sempre com um sorriso na rosto e tem sempre uma anedota para conta. É pessoa que gosta de ouvir, é que tem uma fadiga que mostra trabalho, é dialogante no sentido de hora que tem dúvida, não te xinta, não te fala, não te toma nosso, nosso sempre, não te debate Cabo Verde sobre, sobre vários temas. É um, além de colega de trabalho, camarada, é um alguém que entende, eu estima pela moda, um grande amigo que virarão. E, yeah. e, e uma coisa importante ali, onde que é clima de Francisco dentro de Câmara Municipal de Praia? Vou poder falar, não é? Um clima positivo, é um clima de tranquilidade, serenidade, tem sempre uma anedota no meio, com preocupação de pessoas, qualidade da pessoa humana acima de tudo. Ele, eventualmente, fala, presente, não tem que ouvir falar em para não jurar. Fala, não, acho que a gente jura. E às vezes antecipam na muitas coisas. É pessoa que ele rendimento de pessoa, coitado, e tem que ser riba dele, percebe, para morrer. Falta se hoje um alguém sem óculos, já sabe, adianta vai no hospital e fala assim, acho que eu vou por aqui um bocadinho para me botar. Ma Francisco dja staba li. É un algen ki ta konplimenta kunpanheru, pur isu ki nu ta intende modi el se preokupason é odja pesoas filis, é odja pesoas ku más rendimentu, é trabadja pa sosiedadi midjora i ser más inkluzivu, pa ten ménus pobreza i pa pesoas vive ku más dignidadi. Sim, e um coisa também, Francisco Carvalho, como antes de não entra na perguntas mais profundo, só para não pôr enquadra gente, para gente entender dizer que não sei. E mo que botou é Francisco até e para fora de campo. Mo que população de praia te receber porque bo anda durante campanha tudo com ele, bo trabalha junto com ele. Mo que hoje a população te receber? Coração aberto, braço aberto, pamodi el é. Por isso que nós é de esquerda. Esquerda é lado de coração, não peto. Nós é que organização com o dinheiro, nunca tem nada para não ganhar, tem tudo para ganhar. Que sabe recebe, ouve e do aquilo que é mais importante no mundo. Que bem e para não é pessoas que te dão um passo para frente, nesses rendimento, nessas vida, amanhã pessoas de formação para um alguém que é mais pobre, amanhã hoje é um futuro e tem um nível social que vive melhor e feliz. Modo que você caracteriza Francisco que em termos de um profissional, de sua capacidade de trabalho, ele é de amizade, ele é de amigos, a falar de sua potencialidade. Modo que tu é Francisco? É da prova, é um homem de coragem, um homem que enfrenta um câmara, único governo, cada quase nada, ele luta com sua resiliência, ele arranja empréstimo, ele consegue fazer muita obra e cada dia mais, cada capital, 44 bairros de nossa praia, nossa cidade tem uma obra feita dele. Mas a obra é que só terra, que é só beton, e tem obra de afeto, formação, comércio, ajuda taxista, que a hora que termina um objetivo, ele está perseguindo. E ele também com fé e coragem. É um alguém valente e corajoso. Sim, para aquele que foi de valente e corajoso ali, modo que tu essa frontalidade que às vezes é considerado como um ditador para a oposição ou para pessoas que cata, que ia dura naquele modernia de vive sim, mas que como que tu é Francisco naquele frontalidade perante a situação? Ele é verdadeiro. A hora que está está falando, e coragem. Enquanto nós na Cabo Verde não seria com palmadinha na costa para não fazer bem ou quase bem. Ele não, ele também na roça e está falando. Tal coisa enganado, tal coisa este fazer mais e e os cabo-verdianos nunca se habituaram com alguém com personalidade forte. E a hora que me resolve esse problema, resolve. E a hora que fazia arranja a maneira que consigo fazer. Yes. Então também, você acha que aquela vitória de Francisco Carvalho, a Câmara Municipal, liderada por Francisco Carvalho, ainda tem uma influência de mostra que é a segunda vez que se derruba governo de Cabo Verde, Ulisses Correia Silva. Qual é a opinião que botou hoje assim, sobre a situação? Mas sim, e praia é município grande e depois praia tem uma coisa. Tudo alguém de Cabo Verde vive na praia. E tinha um estatuto especial lá na que tem. No mês de saneamento, uma estrada, aeroporto e emprego cada vez mais para uma Santo Antônio e não tem que acolher e sempre conseguir dar resposta só. Para às vezes dificuldade e algum luta assim que próprio ministro arranja um candidato que era ministro me tinha me e cada eu li está comer e sabe claro uma derrota está iminente 26 não se prepara um grupo muito forte capaz de luta para neutral de um povo que se e o que não vai no não de povo por esperança onde está bem na sala de urgência na casos de saúde bicho indeterminado pessoas às vezes têm dificuldade em remédio na hora certa, pessoas com dificuldade a nível de emprego, e jovens com 25 acaba para imigra, para larga Cabo Verde e deixa-se família e depois não tem nenhuma situação que é questões de formação, e formação pode ser só para alguns, e a Dias mostra esse plano estratégico em si. Especialmente gratuito e para todos. Nu ta acredita ma Cabo Verde só ta da um passo pa frente ku mais educação, mais formação. Um jovem ku 19, 18 ano ka pode perde speransa di futuro pamodi es sta condicionado, ka pode. Nu, nu, nu ten ki tra pa floresce speransa, nu ten ki djobe pa pessoas vive feliz. E kela ki pessoas odja, é kel gota di agu na téra seka, ki tudu algen ten speransa ma ta ben, ta da na txon i ta floresce, ta traze kuzas verdi bunitu. E, e un koisa, Oscar, N ta pidi tudu algen pa konpartilha live pur kauza kel-li é só apanhar ki nu panha pa nu pode intende di Francisco Carvalho, na undi ke ten un veriador ki é un dotor Oscar, ki é un advogadu, ki ta trabadja na Kâmara Munisipal, é veriador, undi ke. Então é só pode agora você também entra na live porque bu fla ki Francisco tem uma influência grande em termos desse vitória na onde que derruba Ulisses Correia Silva para para 12 vezes e segundo vez estrondoso. Mas nós gosta para para Francisco ba derruba Ulisses mais um vez com vitória que a mim tá conta qualificada maioria qualificada, mi kel-li ki é luta, maioria qualificada. Ma Francisco ten ki sta dentro di PAICV como presidente di PAICV. Modi ki bu ta odja Francisco dentro di es campanha ki sa ta ben kontise, nu sta na pré-campanha, di nu tene quase 5 candidatos ou 6 candidatos pa presidência di PAICV. Ontem sai mais um que es poi la. Agora, mo ku ta oia Francisco nes kaminhada pa presidente di PAICB? Francisco é um democrata. Tudo democrata tem que estar aberto. Democratização interna dentro do partido. O partido tem que ter eleição interna. Partido que na democracia toda alguém tem que discutir, tem que ter a pessoa, é ideia. Mas não te acredita, mas se bem tem um consenso ou compromisso pa unifica, pa agrega, pa lista fica mais forte, nu sta totalmente aberto. Agora, também nunca te fugi de luta pa manda un candidato ki sa parse. Ken ki sa parse tem ki trabadja mais do que nós, e tem ki organiza mais do que nós, e tem ki ser mais tolerante, e tem ki ser mais perspicaz pa es pode tenta passanu, pamodi nós nu sta organizadu e nu sta faze tudo pa nu alcansa, pamodi povo di Cabo Verde ki pidinu e dja nu 2 bes oji ten algen di São Vicente, Santo Antônio fla nu ta gostá di tinha un Francisco Carvalho e agora nu kre reparti Francisco Carvalho pa ser pa todos, pa ka fika só ku praia, pa trabadja só na praia, ki tudu lugar ku bai bu ta odja pessoas felizes pamodi tene más emprego, tene más investimentu, tene más obras ke nu mostra-l pa Cabo Verde interu e nu ta akredita ma ku noson di kompromisu, akredita ku noson di organizason Sen vaidadi, pamodi nos é kontaktu diretu dia a dia, nos é dor di pesoas, nos é sofrimentu di pesoas, no, nu kre ser felisidadi di pas sosial i faze pa nu pa e konsigi partidu, pa nu organiza partidu ku joven ku kapasidadi di inovason, respeitanu tanbe sor i luta di kes mas mas bedju, sabendu obi konsedju. A dias, pur izemplu, no ba Pedro Pires, no ba ouvil e é um pessoas que e tem txeu pessoa dentro do partido que tem txeu luz, coisas não está aberto a diálogo, não, efetivamente fazer um PSV forte, eficaz e para resolver todo o problema Cabo Verde. Sim, e modi ki bu sa ta odja go es konkurênsia dentru di PAICV, pozisionamentu di Francisco nas prizidênsia pré-kanpanha di Francisco Carvalho, porque ami N sa ta odja, kel é nha opinion, ami N sa ta odja ki ka ten komu Francisco ka ganha, porque N sta di fora ta odja jogu dentu di kanpu e militantis na diáspora tudu militanti, 95 por sentu di militanti di di PAICV, kes ki N ta papia kes, moku sa ta apoia Francisco e sa ta luta pa Francisco toma presidência di PAICV. Modi ki bu sa ta odja es pré-kampanha li na Cabo Verde, movimentason dentru di PAICV, porque bo bu sta na terrenu dentru di Cabo Verde, nton danu informason di mo ku ta oia posicionamento di Francisco nes li. Ami N sta spetante i N ta kridita ma é kandidatu más forti, é karismátiku, é kredível, é pesoa ki sta más indikadu pa reprezenta partidu i país. Agora, de facto, nu ten ki respeta pamodi ileison só ta ganhadu antis, pamodi dja nu odja otus ileison ki adversáriu kredita ma ka meste faze kanpanha pamodi es é forti, es é bon. Nau, nos é dia a dia, abrasu a abrasu, porta a porta, i ti ki nu konsigi dia dipôs di 30 di marsu, ora ki kongrésu tirmina, pa nu xinti di fatu vitória i pa ma povu ki skodje-nu. Nu ta kredita na vitória ate final, ma nu sta ku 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 determinason i koraji di muda país, di faze PSV más forti, más koezu, más unidu i abertu tanbe. Nos nu ka ten pirsigison ku ningen ki kre kandidatu, tudu algen é livri, ma nos tanbe uniku kuza é kenha tanbe ki kre djunta ku nos pa nu simia pas, pa nu ten, pa nu agrega, pa nu torna un alternativa pa governason, nu sta di brasu abertu. Agora, tanbe si ka kre, nu ka sta dizisti, nu sta kontinua ta bai pa frenti, nu sta faze tudu pa nu txiga vitória final i nu ten speransa ma é nos ki ta vense. I abo komu un advogadu, bu konxe lei, dja bu dja bu ten spriensia di Kabu Verdi, dja bu konxe sistema, modi ki bu ta odja PAICV komu un partidu dimokrátiku? Purki nu tivi ta odja, xa-m tirmina so pa bu odja li, so pa N puzisionau, N ta xa-u avontadi. Nu tivi ta odja ki PAICV, pur enkuantu ki PAICV ben di un vitória di 15 kanbra, PAICV tene 5 ô 6 kandidatu. Pur enkuantu ki mpd perde i mpd ka tene kandidatu, é Ulisses ki sa ta toma frenti. Modi ki bu ta analiza kel pontu en termus pulítiku, pamodi bo sa ta faze vida pulítika, ka bu konxe lei, modi ki tu é dimokrasia dentru di PAICV? Fla-l. É, na, na kel otu partidu é sigidor, é kel ki Ulisses fla, tudu algen ta sigi. Ningen ka kre apresenta lista pamodi ten un sertu medu. Anos nu ka tene medu, anos infilismenti, filismenti gosi ten dimokratizason, ten pluralismu internu ki é di salutar, é inpurtanti ten más ideia, ten pesoas ku más firmeza, pesoas ki efetivamenti kre muda país i kre muda partidu. Ma na dimokrasia, ka pode ten dimokrasia sen povu, demokrasia é di militanti, militanti ki ten ki disidi, pur isu nu ten sedi propi pa nu dibati, pa nu, agora sen atinji onra pesoal di kada un i sen i sinais ki antis dadu na pasadu ki ka foi mutu bon. Kuze ki nu kre kontinua é ku mesmu marxa, mesmu kaminhada, mesmu firmeza ki nu faze na autártika, trabadja te rezultadu final respeitando opinion de pessoas, respeitando quem é que representa se lista, mas nós também não está aberto para não agrega, para não ter um projeto alternativo para a governação de Cabo Verde e mesmo para a liderança de partido. Oscar, e na Doutor Oscar, vamos deixar Oscar porque não gostou dessa. Não, nós é amigo dessa menina, não preocupa. Essa menina não tem junto, exatamente. Quando não tem liberdade. Mas Francisco também nunca te chama de doutor, porque é de povo. Uhum. doutor. Então, dizer que botou hoje ali que na autarquia foi uma eleição com outro partido. Com candidato de outro partido, do MPD, concretamente, que é mais forte. Essa candidatura dentro de PAICV é uma candidatura interna de irmãos combatentes e camaradas de PAICV militantes. Cos'é que você deixa pa militantis pa ki es ileison, es kanpanha i dipôs des ileison, pa paicv sai más forti? Kual é stratéjia ki bu ta atxa ki paicv, ka Francisco, ka kandidatus ki sa ta kandidata tanbe, purki es é 5 ô 6 ô 7, kuzê ki bu ta fala pa militantis pa ten un melhor proveitu di paicv? N kre sabe kel-li. É pela union, é ason pa nu txiga pertu kunpanheru, pa nu dibati ideia, pa nu konsigi luta pa i pa nu konsigi organiza nos partidu ben, pamodi tinha algun difikuldadi, te na tinha pesoas pa reprezenta-nu na meza na dia di ileison i alvês ta pesoas ta mostraba situasons ki ka era mutu klaru, ma prontu gosi nu sta mas forti, mas firmi, nu tene mas joven kapasidadi di renovason i nu tene tanbe mas pesoas ki é konselheru ki ta trazenu alguns otu bons konsedju i ta mostra ki kaminhu a seguir. Pô, nu ten ki respeita speriensia di ken ki dja vivi antis i nu ten ki sabe aseita opinion i ba ta dimokratiza internamenti pluralismu pa nu nu avansa. Nu ten ki kresce. E nu ten ki konstrui pa ka nu fika só na kel mesmu kuza di antis, não nu kre da un pasu pa frenti i faze tudu. I N ta akredita ma PSB sta forti i dja ganha várius kambras i otarkia, nu ten ki reforsa munisipalismu, agora nu ten ki pensa na guvernu, nu ten ki ba ta djobe kal ki é midjor situason pa pa ten un planu stratéjiku pa midjora idukason, pa ser más toleranti, pa ser más demokrátiku i pa tanbe da resposta pa formason i prinsipalmenti pa joven ki sta ku algun prublema ki meste rezolve pa ka ten ki imigra konstantimenti. Sin, repara un koisa li, ora ki ta faladu di union, purki sta un linguajen li ki sa ta npregadu ki union di dos adversáriu dentu do mesmu partidu é kuazi ma un paradoksu, purki un ta pidi pa un banda, kel otu ta pidi pa kel otu banda, pa kada un ta skodje se kandidatu. É ki tipu di union ki bu kre na es kandidatura? Pa undi ki PAICV ta sai más forti? Purki nu ta repara ki nu ten un storial ku Janira Ofre Lamara ki kontiseba na ileisons 2016, ki PAICV sai fragilizadu i PAICV sai algen di dentrus di PAICV, otu ki ti ba nomiadu pa embaixador na Kuba, na undi ki Zé Maria Neves veta, i mas un tanben ki era sugundu kabesa di PAICV, derivadu es kanpanha ki fazedu ku Janira Ofre Lamara, ki Janira ganhaba, ki ki un di kes kabesa di PAICV, nume, un di kes numeru un, ki ate dja serba ministru i ba ser konselheiru di Ulisses Correia Silva. Nton, modi ki bu ta ben fala-m di kel spriensia di pasadu ki ka foi nada bon pa PAICV? PAICV perde 2 ileison konsekutiva i é un faktu real. Nu ka sa ta ben nuvela. Modi ki ki nu ten ki ntraba es pasadu pa ka ben sobrepõe sobri prezenti atual, pa ka ben ten más pior influensia na 2026? Mo ki kual é soluson ku ta falanu la sina sobri pa entraba isu? Ten ten situasons ki ki é nesesáriu ten un akordu, pur izenplu, na kistons di un prugrama stratéjiku di guvernason, mi N pode intende ma nha soluson pa saúdi i pa trabalhu i pa otus ária é midjor, ma si N djunta dos, nu pensa, nu rifliti, nu faze un kresimentu pa frenti, N ta kridita ma kel prusesu ta ser midjor, más efikaz i más kredível i más forti. Agora, tanbe nu ten ki intende ma alen di kes akordu, nu pode tanbe sina un ten un konpromisu ku un di kes kandidatu ki é pa kistons di di servisu o di tanbe faze parti di direson, pamodi é ka kargu, nu ka ten ki luta skluzivamenti so pa kargu pamodi nu sta na frenti, nos é dirijenti, ma so kila ki ta interesa, nau, nu ten ki faze tudu, nu ten ki faze pa partidu. Partidu é tudu, é di militanti desdi bazi, desdi dirijenti, desdi un anónimu, desdi kes ex-konbatenti ki dja lutaba da ses sor i da ses luta. É un partidu stóriku, é ka só di ileison, nu ka pode pensa só na atu eleitoral, nu ten ki pensa mutu más, i PSB é mutu más di kel-li, pamodi desdi indipendénsia di Kabu Verdi, nu sabe foi 50 anu, foi sempre governado e houve muitos investimentos, grandes aeroportos, outro hospital, outras coisas. Não tem que perpetuar e não tem que ter jovem com aquela capacidade de afirmação de continuar a trabalhar, de continuar a formar mais pessoas e para não poder ter um país melhor. Mas un kiston ki sta li sini tanbê, nu sta ta odja, pamodi N ta faze uns pergunta ki nos povu, pamodi na Voz di Povu nu ten nos pergunta ki nu ta faze pa nu ten sklarisimentu di algen ki sta pode asin. Muitu ben, xa-m faze es pergunta li. Ami u ki N ka sta ntende, N sta ta odja un mpd ki ben di dirota gravizisimu, serenu, kalmu, ta trabadja, ka ta faze konflitu, ka rikorri li di aprizenta kel-li ku monti kuza. N sa ta odja un PSDB ki ben di un strondoza vitória, N sa ta odja kel redemunhu ta forma. É priokupanti óra ki abo bu ta sai di un vitória, en vez di bu sai, di bu mantém pa bu ba pa frenti, nu ta ben ten es difikuldadis ki divia serba rezolvedu di melhor manera pusível. Mas só un kiston la sin la, ki normalmenti N odja tanben i prizidenti di paicv. Rui Semedo ta fla ki ten ten un kódigu ileitural pamodi ka si ka ten un konsensu ta ben ten un ta badu un ileison e ka e i konflitus ô modi ki e papia uns kuza la ki e papia ki N ka mutu konkorda, N ka kre bai deep nel, ma nu ten ki intende ki ileison dentu di un partidu é ka konflitu. É saudável. Splika-nu kel-li pa nu intende lei, porque é lei ki ta fala sobre isso, pa tudo algen intende, porque kel 5 kandidatu, ou 6 ou 10 kandidatu ki sa kandidata dentro di PAICV, é un mais-valia pa dimokrasia na Cabo Verde, pela primeira vez ki sa ten un partidu ki sta preparadu pa futuru ku un dimokrata, não un partidu di ditador. I dispôs, militantis ta sai ku más liberdadi di spresa, más avontadi, un kresimentu di partidu. Kuzê ku ta fla-nu la? Ami é a favor di vitalidadi, dinamismu, di konstruson. Di fatu, kuza ku ka fla N ta subskreve na íntegra kuza ku fla i é verdadi. Pamodi sai di ileison, ma ileison é ka ganhu so pamodi un ô otru, é grupu. É PSB ki fika forti. Munti militanti ki staba na anónimu, anonimatu volta, da se kabidel, ben trabadja. I sta otus novu tanbe ki kre da. Ma nu ten ki ten kel kapasidadi di umildadi, di djuda, di di ensina kes mas novu i non so, i prende tanbe konstantimenti. Agora, kuze ki nu ta intende é ki ora ki dentu di un partidu ningen ka kre apresenta un projetu i tudu algen ta atxa ma ten ki da ku mon na kosta, ma sta tudu dretu, é ki algu sta eradu. Ou, ou nu sta vive pa representa, ou nu ka sta ta luta konstanti. E, e MPD sta num fase sta ta retorna a memórias antigas, ou pessoas que antes fazeba, es sta ta acredita ma sabem fazer. Ma ora que es bem odja, na realidade, é falta de solução. E, eles usa tanto palavra solução, tem que na fim eles fica sem solução. Agora, a nós tem que trabalhar agora, ku umildadi pa nu ten e, union sin, ma tanbe nu ten ki ten ideias forti, pamodi nu ka pode txiga ileison sen ten un difinison klaru sobri saúdi i transporti, ki pesoas ki sta na diaspora ten un difikuldadi ki ten ki ben atraves di SATA via Lisboa, ta paga pasaji kuazi 2 mil euro pa ben odja se familia na praia, undi ki podia tinha un ligason mas asesível. Ten un konjuntu di kuzas ki nu ten ki djobe alternativa pa midjor. Obi, Oscar. Sim. Ora ki N ta falau di dentru di PAICV, N sa ta falau di PAICV, N ka sa ta falau di governason di Cabo Verde, kuzê ki Cabo Verde precisa. Exato. E fla assim, não, pamodi es ileison interna dentru di PAICV Exato. ter e construído na ideologia do partido, na minha opinião. Uhum. E na, Exato. na, N ta concordo com. Sim, na ideologia do partido. Também no estatuto de partido. Ele tem que estar na lei do partido. Exato. Então, E essa? até que a nós nos está na ele, voz de povo da exclusividade à candidatura de Francisco, mas automaticamente é PAICV, porque é Francisco que concorre para o presidente de PAICV. Agora, Uhum. nossa preocupação é de hoje aquele clima, porque aquele cúpula de PAICV e também com a entrada de Francisco na corrida para presidente de PAICV, Francisco é 4 anos de trabalho em termos governamental na Câmara Municipal que tem. Ele é que era vice-presidente, ele é que era secretário, ele é que era deputado, nunca é ser e, e ministro de, de PAICV. Francisco ser um militante normal, Simão qualquer militante. Até por isso ele quer fazer alguns trabalhos dentro do partido. O que nos está hoje é que é que só é que dentro de PAICV é a mentalidade e a conjuntura atual de globalização do mundo. Gosta que quem é que tem 50 anos num partido, que 20 anos num partido, com um partido tradicional, que você também implementa para modo, você escolhe um e você põe aquele, aquele que você quer, aquele que te beneficia. Não, porque Cabo Verde precisa de mudança. Uhum. Eu concordo. Exato. Pamodi é si, kuzê ki Francisco faze é se kapasidadi di mobilizason. É entra assim, e ma Francisco também já tem quase 25 anos de partido. Agora, antes é que estava como dirigente. E, e começa na base, cima qualquer um de nós começa de base. E fazer essa luta interna, e era representante de uma associação na Vila Nova, Dja dura ta trabadja pa es país. Agora, kuzê ki ben kontise é kapasidadi ki ben odja di luta kantu e entra na Kâmara, e konsigi faze várius investimentu, e konsigi luta kel kapasidadi di riziliênsia, pamodi é ka fásil sta na Kâmara ku un guvernu di opozison ki prinsipiu di solidariedadi i prinsipiu di spesialidadi. Ten altura ki ti propi guvernu faze kaza di banhu pa pode konkore ku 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 Ulisses, ku propi Francisco. Ma Francisco konsigi luta, Francisco konsigi lé, gosi li Praia aseita-l i pursentajen ki tive, houve un diminuison di abstenson, é pamodi pesoas Kada algen ki nu txiga pertu del, memu ki é ka propi di partidu militanti, el ta fla, mi é MPD, ma N sa ta vota Francisco pamodi N ta kridita na Francisco. Otu ta fla, ami N ka ten partidu, ma N odja un lus diferenti pamodi Francisco ta konsigi mobiliza i flutuantis, ô pesoas ki di fatu ka ten un lingua so, un vinkulu a un diterminadu partidu. Kel-li é bon. Pamodi nu ka pode pensa só na ken ki é militanti, nu ten ki pensa na kabuverdianu. I dipôs, é, é, é signifika mi ten un bon kapasidadi di lideransa. Si bu ta konsigi seduzi ladu, bu ta konsigi traze más pesoa pertu di bo i pamodi bu sta faze un exselenti trabadju. I avaliason ki pesoas faze e foi na urna i pesoa mostra di fatu e fazedu kanpanha, otus ta fla ku más investimentu, ku ménus investimentu, anos nu tive más afetu di abrasa, abrasa más txeu i, i entra kaza di pesoas, odja difikuldadi di pesoas, fala ku pesoas, da un apertu di mon, odju na odju, i kantu pesoas ben es ponu el na urna tudu kel ki di fatu nu transmitiz i es tanbe transmitinu konfiansa i lealdadi. Inta inta akredita tanbe internamenti ma kila ki PSB sta xintiba orfon, pamo a munti anu ki sa ta diskutida lideransa i pesoas kre odjaba tanbe un alternativa pa baba futuramenti pa governason i oji PSB sta filis pamodi el tene kandidatus i el tene un kandidatu ki é forti ki ta da-nu stabilidadi, ki ta organiza-nu partidu i ta traze-nu speransa na un dia midjor pa, pa 2026. Oscar, ami N ta konselha militantis ki na es autarkia tudu foku di paicv staba na Francisco Carvalho purkauza e tinha un guvernu ki akel guvernu kria tumaba praia kustu ki kustar. I na dimokrasia i keli ka podi kontise. Isu não pode dimokrasia. Nton kuze ki nu ta repara? Nton tudu foku di guvernu i du MPD, maior opozison di paicv MPD, kria tomaba praia. I tudu povu di Kabu Verdi djunta pa salva Praia kontra asaltu di ajenda di Ulisses Correia Silva, purki duranti 4 anu di mandatu di Francisco Carvalho, Ulisses Correia Silva da povu di Praia mizéria, purki e korta orsamentus, kes ajudas ki Kâmara tinha direitu tudu e ka da, ke até obras aprovadu ku orsamentu foi konjeladu, e lebra Prizidenti di Kâmara pa tribunal 4 bes, 5 bes, e fitxa Kâmara ku pulísia, purki e guvernu ki faze kila na 4 anu, es labanta un inkéritu en plenu mandatu di 2 anu o 3 anu di mandatu. Kel-li ka ta kebe na kabésa di ningen. Ami N ta atxa ki mpd foi maior disgrasia ki foi pa Francisco, purki nu odja ki tudu povu di Kabu Verdi djunta na un só vós pa difende Praia, purki Praia é kapital. Xa N tirmina só pa bo ide, purki Praia é kapital e é ten tudu família di tudu imigranti, di tudu algen di tudu ilha, e Praia ten 200 mil populason. Agora, modi ki bu mi N sa ta odja ki militantis di PAICV, N ta konklui li sin, militantis di PAICV debe rispeta opinion di povu. Purki si povu sta ku Francisco, si Francisco é más ten más popularidadi, N ta atxa ki si militantis di PAICV trai povu pa es ba poi kel ki povu ka kre, PAICV ta perde ki Ulisses Correia Silva. Pa u ki ami N sa ta odja. Agora, u pode xinti avontadi bu papia, purki ami é ka militanti, ami N ka ten ten postu, N ta xinti avontadi pa N papia. U pode da bu Nha, opinion. nha, nha opinion é kuazi igual ku di bo. Pamodi sentidu di justisa, a partir di momentu ki povu odja e determinadus atuasons di guvernu era pa prejudikaba Kâmara, ka di konfortu nen di resebe Kâmara di midjor manera pusível, nen finansiamentu, nen ninhun tipu di ajuda. Povu intende ma pa un kiston di justisa e dibia resebeba Francisco di midjor manera i e resebe, pamodi 63 pur sentu di votu, 11 mil votu más txeu, signifika ma foi un vitória strondozu. Agora, nu ta kridita tanbe ma militanti é konsienti disu. Ma nes momentu, na kel 25 mil votu ki Francisco ten, me ta krexe más un bokadu di apoius ki el tene di São Vicente, Santo Antão i otus ilha, ma nu ta konsigi fika más forti internamenti i ganha Ulisses Correia e Silva. Agora, pesoas tanbe ten ki intende ma kes kandidatu ki aparse, es é sinplimenti es ten ki da luta, es ten ki da ses luta, es ten ki mostra ses debati, es ten ki mostra internamenti kuzê ki es ki es ben pa el. Ma nos tanbe tudu algen sabe ma kapital umanu di Francisco é enormi i nos nu ten ki kridita ma é úniku algen ki ta salva-nu nes mumentu ki ta pô-nu ganha ileison. Kenha ki pensa kontráriu e ta inda e ten tenpu di muda. Ba marsu e ta konsigi muda. I N ta kridita ma maior mudansa ki pode faze é djunta mon pa nu kontinua i pa nu fika más forti pa nu trabadja djuntu. Si trabadjanu djuntu PSB ta fika mutu más forti pa un maioria kualifikada i pa nu da un resposta tudu projetu i pa nu pode tanbe na parlamentu aprova tudu tudu propostas i traze novidadis pa Cabo Verde i konsigi resolve tudu problemas ki Cabo Verde efetivamenti pasa. Pamodi ora ki un slogan nun partidu é sen djobe pa ladu, e ka ta djobe nen pa ladu nen pa frenti nen nada, e ka da un resposta pa kuzas mas primenti, N ka ta kridita ma ainda ten xansi di rekuperason. Na 8 anu e ka konsigi faze, e ka na un anu i meiu ki sta ben konsigidu fazedu. Agora internamenti militanti ten ki ten kapasidadi di intendi ma gosi é un novu ventu, ma é novu dizafiu, ma é novu orizonti, ma so pode ten un omi ki pode konsigi txiga la i ser mas forti i nos tanbe ser unidu pa es vota masivamenti na Francisco pa nu da resposta moda nu da pa cidade da Praia, pa Cabo Verde interu pa nu torna un partidu mas eficaz, credivel e cooperante e democrático pa futuro. E Francisco também da prova porque e tive um vitória de mais de 11 mil de adversário de MP, que era Abrão Vicente, e Francisco tinha, teve mais de 25 mil votos. Ele é uma coisa estrondosa. E depois, Francisco reduz também a abstenção. Então, tudo que. Quer falar alguma coisa? Ele é sinais claro, mas de fato é sinal de mudança, é o novo vento que se sopra. E a partir do momento que pessoas, principalmente camada jovem, então resolve ficar na casa, que sabia votava, mas na eleição de Francisco a abstenção diz, pô, pessoas que crê deixa de participa, pessoas que participa para mais hoje, mais estrada, mais formação e um conjunto de mais-valias que fazer na Cabo Verde e por isso não tem entende também uma militante, mas também ganha aquela consciência ali e também ajuda Francisco e nós também fica com lista mais forte e mais credível para PSV continuar a fazer seu trabalho, sim, mas sempre fazer na Cabo Verde. A mim ta odja e paralelo a bo naquele ponto lá de Francisco Carvalho, porque gente que odja só formação, melhor condições de oportunidade, mas gente está a um assalto à Câmara Municipal de Praia, que não um de primeiro-ministro foi vamos tomar a praia, custe que custar. De, eh, que ali, que ali foi uma palavra-chave antidemocrático num governo que, que está preparado para democracia. E não só. E, e vai tomar chave sem eleição também, que na, na, nenhum país do mundo que existe. Você está corre na meio da Europa, bem toma chave. Chave que está tomado. Chave está votado, quem que ganha, ta fazedu pasajen di pasta, kada un ta faze kela. Pa prósimu bês a gente akredita ma ta ser más umildi i ta respeitadu adversáriu, pamodi nos nu ka staba li na brinkadera i nen nu ka meste kóre pa nu mostra algen ma nu ten folgu, ma nen nu ka sta karega pézu pa nu mostra ma nos é fórti, pamodi nos tudu nu sabia ki luta ki nu staba nel é luta di algu ki é mutu sériu pa Kau Verdi. I kuzê ki N sa ta odja nes mumentu li, krusial, é ki Francisco fla é ka trabadja el só. Francisco é un kandidatu. Diferenti di ki tudu kandidatu ki já izistiu en Kabu Verdi. Francisco fla el só, el pé na txon é ka ningen. Francisco ta kunfia na povu, el ta kunfia na kel prufisional ki ta trabadja kel, kel ikipa, asenbleia ki é kel sinhora Clara Marques. Nton, Francisco ta trabadja ku ses veriador, purki Ulisses Correia Silva fla ki ken guverna Praia pode é más difísil ki guverna i di ser ministru. Purki Por exemplo, pode papia. Francisco teve un kuza ki poku algen konsigi faze. Na nos ileison, na nos lista, na kada zona tinha un algen influenti. Por exemplo, ami staba na Txada, ma tinha algen na Vila Nova, na Ponta d'Agu, na Txada Grandi tras. Por isso ki maioria di urnas nu tive vitória estrondoso. Por exemplo, na Txada, MPD konsigi ganha un mesa só, ma diferensa era di 75 a 100 e tal. Signifika ma houve un trabadju intensu, regular, kontinu. I dipôs ten un kuza tanbe, mesmu kumison pulítika, nu tinha un bon, nu ten un bon prizidenti ki é Carlos Calicas, ki djuda Francisco txeu na dibati direitu na parlamentu i dipôs tanbe na vizitas. Nos nu ta identifikaba prubléma, nu ta trazeba pa Francisco ben analizaba i pa trabadja. É ora ki bu ten un grupu koezu, e ta djuda-u, e ta liberta-u, pamodi tarefa ka pode ser akumuladu so na un algen. El é líder, sin, el ki ta trasa vizon, el ta trasa diretrizis, ma tanbe ten pesoas na ladu ki ta da-l kel apoiu ki ta fla-l si, no, prizidenti, nu ten ki bai na un otu velosidadi más rápidu. Pur izénplu, nu txiga un altura na Txada, nu faze un orsamentu partisipativu, undi ki pesoas di Txada ta fla ki obra ki es kre pa fazedu. Kuzas ki es ta atxa más esensial. Ma ami N staba na un julgamentu kantu N txiga, 3 mês dipôs ki es obra ja staba. Ti ki algen ben pergunta-m, N fla, No, mó ki obra ja sta? Aba obra kumesa dia. N tivi ki ba odja. Kantu mi fla, Prizenti, sta mutu rápidu dimás. Ker dizer, un bês nu ta kexaba ma tudu kuza éra lentu. Era un inérsia total, ma txeu bês i mestedu, nos gósi nu ten un preokupason na Kâmara ki kumunika midjór di ki nu kumunikaba antis. Metadi di obra, metadi di kuzas ki fazedu ainda ka kumunikadu. Alvês pesoas ta ben na fin ta fla si, sta fazedu i la na Monti Vermelhu asfaltu. Ma ka só Monti Vermelhu, dja fazedu Kalabasera, dja fazedu zona di Paiol. I dipôs ten otu diferensia exponensial, pur izénplu, un bês asfaltu éra pa riba praia. E, e un zona mo Monte Vermelho, ninguém ka tinha coragem de baba pa lá, pamodi era pessoa mais desfavorecida, era pessoa que ta dá menos voto, coisa, mas nós é ka voto. A nós é qualidade, satisfação e bem-estar de pessoas. E depois é pessoa, e Francisco tem uma coisa que pouco alguém tem, sabe ouvir. E é tem, e tem vontade de trabalho. Há dias ele falou uma coisa que eu acho interessante. Ele falou, acho que não vai lá tomar um café. Você toma um café, eu falei assim, sabe, mas gosto quem sabe trabalho. Eu falei, presidente, mas aquilo que trabalha ali, né? Ele falou, não, gosto de cultura da proximidade, de saber investir mais na jovem, saber fazer Cabo Verde para ficar mais bonito. Eu falei, que ele é bom. A hora que alguém, dentro de tudo que ele faz, ele tem humildade de achar, mas ainda pode fazer muito mais. Não acredita me alguém daquele aqui no mestre. É um homem de coragem, de batalha e comentário. Não só, eu interessado ver uma oportunidade Ele ka ta uma professor pa deixou avanço e depois pa odja kal ki é soluson pa futuro. Oi, Oscar. Francisco, Francisco é como político. Francisco é um líder. Diferença de Francisco Carvalho é que Francisco txiga moda Martin Luther King, moda Nelson Mandela, moda Cabral, moda Ibrahim Traoré, tudo kes líder que se Tomás Sankara, porque Francisco txiga na Câmara Municipal na diáspora, na alguém la Holanda, na alguém la França. Ma Não, para, para, só para terminar. Bíblia. Só para raciocínio, para pôr de papel. Francisco, Ok. nós que está no estrangeiro, a nós que tem dimensão di Francisco na stranjeru, di Francisco na diáspora, non imigranti. Purki imigranti dja perdeba speransa na vida pulítika. Monti imigranti fla, na kel kanpanha di toma di, di praia, ke, bon, tudu imigranti sta fokadu na praia, pamodi no nu sabe inpurtánsia di kapital, purki tudu no nu ten família la. É la ki nu ta bai avion, ta bai diretu praia. É la ki bu mãe tem. Então, kuzê ki ta kontise? Xa N termina só pa bu pode intende ben kuzê ki não sa ta insitua. É ki Francisco ultrapassa fronteira. Francisco txiga na kel Cabo Verde fora. ki sta ku fómi di kel Kabu Verdi internu, ki é Kabu Verdi ku pobréza, ku mizéria, sen saúdi, sen transpórti. Sen... Nos imigranti nu odja, nu odja ki Francisco é kel líder ki ta transforma kel sonhu di imigranti a regresa a Kabu Verdi. Mó ki tu é Francisco em relason a diáspora? Kual é pulítika ki Francisco implementa? Bu pode papia? Ma ainda pa faze. Sa preocupa de Câmara por exemplo, tem que um cota para acesso a imigrantes. A maioria de imigrantes de imigrantes na praia, de fogo, na casa morrem de som. Bu ta papia un kuzinha mas pa tras, bu ta bu ta esse som ta kompu. Pamodi imagens sa ta kola. Txiga un kuzinha mas pa tras di bo, so bu papia afastadu di telefoni. Ok, é, papia com... Sa direito gosta. Pode papia. Sa sa ta, sa ta obi som, bu pode papia. Sa, som sa acredito, mas tem da minha resposta que está na América, não é investimento. Tem menos e tem que ser como ele se traduz se governo não tem que como aquele ano mais e mais progresso a nível de justiça como assim capital não tem algum dificuldade não fazer sucesso e o social não tem que ter creche para mim que tem mais tem que trazer grande imigrante e que ele tem que ter dinheiro verde. Nós nunca temos dificuldades, trabalho grande, um nível na e que essa tem que ser ali na que só isenção para verde, mas questões de só questão de de frente alfândega, questão de democracia, para estar moroso, mesmo para problema pelo câmara tem um mês facilita nem deve ter mostra e tem um tem que pagar tem que fazer de partir de lá o melhor para mais as verbas e tem mais ação social não acredita que tem que e me melhor para não dar Oscar, som sa ta sai um pouco complicado, no sta na fim di live. N kre dexa djentes tudo es conhecimento li. Antes di bu sai, uhum. Cabo deixa bu imagem sa tranca som sai mal. Keli, povo de Cabo Verde, keli é condições de Cabo Verde que não tem nenhum live internet que ta funciona. Keli é pa nhos odja instituições de Cabo Verde funciona com condições internet ka ta funciona em condições avião ka ta funciona em condições barco ka ta funciona em condições saúde ka ta funciona em condições segurança ka ta funciona em condições educação ka ta funciona em condições justiça ka ta funciona em condições kel é país ki nu tene di um advogado vereador ku se telefone ku internet ele ta paga se internet pa nhos odja situason ki governo di MPD mete Cabo Verde ki nem internet ka ta funciona em condições. Kel é só pa N poi nhos noção. Mas Oscar, como dja bu esclarece quase tudo, bu sa ta obi-m dreto? Direto, só direto. Ok. Como Oscar sa ta obi-m dreto, N ta faze-l última pergunta, ka bu ta fitxa e es live li ku bu opinion. Kel-li é pa povu odja. Oscar, bu ta atxa ki na o absurdu, ki mi N ta kridita é absurdu, pa Francisco, pa mi N ten serteza ki el sta ganha. Bu ta atxa ki ten algun kandidatu pamodi Ulisses dja ben di 2 vitória di legislativa sobri PAICV. Pa Janira, ki foi konhesida, ki era ministra, ki era diputada, ki é algen ki transforma PAICV, ma houve problemas dentro di PAICV, ki propi militantis di PAICV faze kampanha kontra Janira na kel époka. Tudu algen sabe kel-li. Kel-li ka ten no doubt, no, this is é indubitível, é klaru. Agora, bu ta atxa. ki un kandidatu ki ki ka ten nomi grandi, N ka sa ta fla, ami N ka fla nomi di ningen, ki ka konxedu, ki ka konxedu moda Janira. Porque Janira é konxedu na tudu kantu di Kabu Verdi, na tudu algen. E perde ku Ulisses, bu ta atxa ki si Francisco, na absurdu, si Francisco ka sta, ten algun kandidatu di dentu di PAICB ki ta ganha Ulisses Correia Silva ku kel tudu puder ki tene na guvernu, kel tudu ditadura ki tene, dinheru ki es tene? Bu ta atxa ki é pusível e PAICB ganha sen Francisco Carvalho e MPD? Ka ta konsigi, é difísil. Ma ami N ta akredita ma PAICV ku moda bu fla ku doutora Jandira ki hoje é da grande apoio também para o doutor Francisco Carvalho, que é um quadro de valor dentro do PCV, extremamente inteligente, que por cá esse problema no debate direto e que as pessoas que tá mostra conversa e tem boas ideias para cá ver. E também é importante se me associa com nós e junto com nós. Então acredita também, mas já já a Silva também para bem junto com nós, não tá ficando mais forte para não enfrentar lutas futuro na 2026 e Mas a liderança tem que estar com o Francisco Carvalho para frente. E muito acredito em tem fé e Deus ajuda. Moda de abocado bufla de grandes líder mundial, na Bíblia também tem uma frase que está, Deus precisa dos corações mais humildes para fazer o seu trabalho. E Francisco é daquele coração mais humilde. Deus nunca te entregou nada diretamente na mão, ele te entregou através de pessoas. Ainda que Francisco tem uma missão, que é Verde melhor e mais esperança e um alguém a ser justo, digno e merecedor. E minha trabalho é junto com o grupo para não forte para no trabalho, porta a porta, para não leva Cabo Verde para frente e para nós tornar um orgulho de que não é ali que é nele. Oscar, então não te agradeceu a presença. Última palavra que te deixa para a audiência e para militantes. Ficha o ciclo nesse live. Não te bem ficha live, porque são 52 minutos. Bu fala muito claro, direto, cru, puro, realista, com honestidade. Então, pode falar, no, última mensagem que você deixa para toda a audiência e que está ali, a mim te deixa para nós compartilhar esse live de para chegar na tudo alguém. Ok? Acho que o que te deixa. O Zé que nem o Zé que nem foi militante, primeira coisa é, mas não está caminhada, mas não é forte, não tem que ser convicto. Que não vai para opinião sem não seguir nossa consciência, que não é seguidor. Não tem não sobre coisas mais essenciais de Cabo Verde. Não hoje, de facto, na pouco tempo, melhorias que nós temos, não acredita, mas não pode florescer e fazer mais e melhor para Cabo Verde. Não te acredita também, mas não também tem um partido mais tolerante, mais democrático, mais renovado, mais credível para ganhar eleições. E não te acredita, mas Francisco Carvalho é solução. MPD, Santa Joabeba, para poder ser de poder, para mais que não conseguir fazer nada. E fica só na conversa, com navegação à vista, sem rumo, sem direção, que houve saúde, que houve transporte eficaz, que a maioria de coisas que funciona assim mesmo permite. 45 mil postos de trabalho, nunca conseguiu esse. 11 aviões e meio, tinha 4. Não está com dificuldade na hoje progresso, por isso não acredita no progresso. Passa para breve, 2026, não acredita também, mas tudo militante está para, te reflete e te ver que é melhor país e melhor partido. Primeiro é pátria, depois é partido, mas não tem que fazer para nosso Cabo Verde ser mais forte e para nosso partido também ser um partido organizado e coeso que te ganha eleição e te torna mais forte, que te valora aquele que sempre luta, que é um luta histórico, mostra que Cabo Verde que avança sempre que o PSB está no poder. E a mim te deixa essa mensagem, minha última mensagem, é para todo alguém que hoje é live para compartilhar, e todo o nosso povo, nós imigrantes que são frustrados com esse governo ali, todo o povo de Cabo Verde que vive uma miséria, um problema, não tem, Cabo Verde nunca chega àquele ponto que já chega ali. Então, nós imigrantes, como nós não temos condições, não tem internet, não tem telefone, não tem dinheiro, não tem trabalho, não tem vida melhor que na Cabo Verde, então, acho que nós tudo deve junta para perto de militantes de PAICV na Cabo Verde para não incentivar a vota na Francisco Carvalho. Porque que os líderes de PAICV, que, se que é adversário de Francisco, eles que têm nada de dar. Aquela é a opinião. Es ka tem nada di de nhos, es ta pidi nhos voto, dispôs nhos ta ba pa un ileison ki PAICV ta sai a perder i é un prublema pa Kabu Verdi, bu fidju, bu filha, bu vizinhu, bu irmon, kondisons ku ta vive na Kabu Verdi. Anos na stranjeru nu sta preokupadu ku nhos. Nhos ki sta na Kabu Verdi ki é militantis di PAICV, nhos debe poi mon na konsiensia pa nhos pensa na nova jerason, na un mudansa internu, na un mudansa na kurason i na menti di kada un di nhos, pa nhos ba vota konsienti, pa nhos ka dexa nungen tra-u bu liberdadi di votu pa vota pa bo, purki nos nu sta li di Kabu Verdi. Si paicv sta sen kondisons di bai pa es pa es legislativa, si paicv sta fragilizadu, si paicv sta mal konduzidu, akredita ki es partidu di nhos li, pamo nhos ki é militanti, nhos ta sai mas a perder di ki nos, nos tudu ta sai a perder, ma nho nhos ta sai Kabu Verdi perdedu i kaba ku nhos partidu tanbe perdedu, ma 5 anu ta faze 15 anu Kel últimu anu li, si nhos dexa Ulisses, si nhos ka da Francisco es konfiansa, nhos dexa Ulisses subi puder, ami N ta fla kel palavra li, nhos pode ba ranja korda, nhos prinda kabesa, pamodi Kabu Verdi pa 8 anu nada ka fazedu. Nton nhos pripara. Juiz, nhos oredja, mi kel-li ki N ta fla nhos, i nos tudu imigranti, pa nu insentiva, pa klarifikamenti, pa kon ki nu a da kel votu na Francisco Carvalho, un novu eroi di Kabu Verdi, un Amílcar Cabral, un líder, un novu omen, un joven, un algen ku ideolojia di Cabral. Nos téra é pa nos povu, nos téra é pa nos, é di nos povu, Kabu Verdi para todos. E kela ki é nos téra pa nos todos. Nton, N ta agradese prezensa di tudu algen, tudu algen konpartilha es live, Oscar konpartilha es live, tudu algen dja konxe, N ta spera más pa frenti N ta torna konvida-u pa otu Deus live, quiser. más informason, ok? Thank you, Eu, thank you. obrigado e continua a fazer aquele bom serviço cívico ali para é muito esclarecedor e pessoas mesmo que ali para é pouco alguém que tem coragem e frontalidade de mostrar problema de nosso país. Ok, thank you, thank you, gents. Voz di Povo, Ok. Cash App, nhos djobe djuda es kanal, suporta es kanal através di Cash App ou através di West Union, nhos txoma-m pamodi N ka ten orçamento. Ok, Ok. tchau, tchau, Fica tchau. com Deus. Um abraço grande. Gents, thank you, thank you, Deus ku nos. Tchau, tchau, tchau. Ok, tchau. Oscar.